Mae Llanelli gwir angen ymweliad i hanner y Barri o'r cae ar hyn o bryd. A Bale yn cael ei tharo allan. Tuag at George. George mae'n gen ddau chadw i fewn, a'i chroesi a'r gol gynnar yn cael ei sgorio gan Hulbert. Beth sy'n dda? Will Mort, mae hwnna'n bas sydyn dda! Am gol! Maen nhw wedi ffeindio drum. Yn anffodus, Doni, mae'n breuddwydio. Mae'r Bale yn cael ei anelu ar Owen! A falle mai dyna hi. Mae'n bwysig y Bale yn cyrraedd i ddim! Ac am yr eildro mae Ian Owen yn sgorio. Mae'r gêm drosto nawr, allai i fynd unrhyw le. Edrych fe, dwi'n mewn i canol clad nawr. Mae'n mynd i hun eto. O, sa hat-trick! Wel, mae Wilmot sydd wedi creu a creu ar y trydydd tro yn cael ei gol. Creu dwy yn gampus, creu ergyd drawodd y postyn, ond y gol yn ei gwneud 1-5, ac os a neb yn heiddi gol mwy na fa.